Saam Hlabu nambar 8nak, Pathian sunlawinak le milai thupit zia. Maw Bawipa, kan Bawipa, leilung pumpi ih na hmin a than zia hi. Nangmah an lo thangṭhatnak van a thleng a si. Nauhak le naute pawl tla in hla in an sak. Na ral pawl le a lo dodaltu pawl kham dingah ralhruang cu nangmah in na tiang hnget zo. Na kut ih tuahmi van ka zoh ih an umnak ciar ih na retmi thlapi le arsi ka hmuh tikah milai hi ziangso a si ih na seherh ringring? Mihring tak ko hi ziangso a si ih a zawn na ruah? A si, minung cu nangmah hnakih niam deuh fangin na tuah ih sunlawinak le upatnak cu lukhuh bangin na khumter. Na semsuahmi hmuahhmuah tlunah uktu na siter ih ziangtinkim a ketangah na ret. Tuu le caw, hramlak ih ramsa pawl, vate le tisung um nga le tisung ih a nungmi hmuahhmuah tlunah na ret zo a si. Maw Bawipa, kan Bawipa, leilung pumpi ih na hmin a than zia hi a va mak so.